Kadom kadogwe pan same Haryana long Enut gym trainer Aphan. Alang li konat si gym lahai ke than ma a thingno mal si alang li pan 5 seconds Angbong jai ke bhili pet up tekang der mat bangso gym trainer ba adi maklong ma si thilot lo. Asi idu tum chethan ang bangso video long ko people si alang li pan ke pathilo. Klar daklaman bang chini nelang sitame ko mat si ke pathilo la bang ko people si ke pathilo. Lebeng halaso anything I see del here long sitame la sontho hadak bange madu sitame thitelang sitame ageng isivet pusialang itu bange suspect pono lake Lawrence Bisnoi punang tum same arjulong pon thai po aprang dam tang same tum che than lo Salman Khan ban same alang li pathi ji pu ke ther ke ha baba labeng bangso ageng penang an munituman same apran armud lo kumama pan se ke pathi lo labang salam samere tum te thanamang nilimen mukut kram sa nang litum jongsi neli channel subscribe gelang plotang te nang jam kang hon ben subscribe on ithai tum prejam alam te than ponong ji bangso birta lage Haryana pen hansi pa town along Enut a gym trainer dolo alang li man lage kapil redhu po alang li training pi bom lo hadak aru somar tuman same mate pinso tuman same gym longe ko piko sama ke nali tum same chino hadak exercise gym ko sonsi ilitum e oge pran me senang gym ko sonsi ilitum jakong ke the gym adi ko sonsi ilitum e budi permission gym pathi gym la high training ki pi adim no se alang litum gym a thingno si training pi bom pu la ka do ka be phan hala sur si bahini amunit motorcycle ben manglo bahini same helmet chekup check alung thang same ningje je alung bike pen sun lo men si 5 second Angbong pusi pupon lo adhek tumangke 5 second Angbong si jai cap up tikang der lo amasi bangso kapil redu mate bangso gym trainer bangke adi maklong masi thilot lo la bahini ke pathi tumbang hadak sang si ado men si bike pen puthot chika thu la bang nali tum same chini po hadak a situation jong si komane bang hele kya bloson dolo plotang de tebok terai tumange card bag adhek tumange dolang alang ni tumange hala ridhu pan mate bangso gym trainer pan alang pan langlo into lo same hospital long pon lo taring ni delo CCTV camera dokopo sialang tum bangso footage bangso video same langlo labeng social media long same bangso video bangke viral pig lo ko people lo plotang te ka phere me ason thepik alang tum openly si aprang lason openly claim bang done aven system openly se alang tum bangke CCTV camera do voi fits tame alang tum pathi de kang lo open alang tum ke claim phere repeat me se claim lo lasi kache thangke bangso ke pathi tum ke hala Lawrence Bisnoi ageng pasi pupon kapil ridhu mate bangso gym trainer phan ki abhut te boktera bange monitum do amar si hala Enut alang li men lage shikha pu alang li phanta bangso amu bang kero koklo a chat si kero pu kado ka ke kero ke kali lasi ka phere me bang la son public long jong si nane ilitum son te boktrai dudun koklo protang te ilitum same kisung ki phujia chance tepik phere me te bang si ke che up bang man si kap tang kap same ke phuduna me anut ka prek lason same dokok ti lasoposi India long bangke non alom phere me ladet kali along kapre ka birta sami dopik public along masi hele ki ab lason dopik CCTV camera dotan same phere risi apran kar mud lason a video tum thek ponong piglo sita bha bang kimelo bangsor subangke shikha bangke alang li phan same tong code hospital ponlo la bangke alang li phan selang bomlo la bangke non bangke improve elo posipu alang li bangke thi thelo kapil redhu komalo elum ke chini ke lage alang li Enut gym trainer polo sitame a family background jong silang lo plotang te mate alang li copy pia sai lo ke claim pulang lo plotang te alang li bangke gym trainer lo sitame non head si alang li bangke bangso dim ke banglang pulo aprang ke alang li jin po district long si training pi bom pun non a pc hansi po dim si mate hansi po town ong bangsi alang li bangke training nang pila pulo alang li bangke claim se chi paduk pik pula be alang li bangso gym kang pu sia business lo lason si alang li along ka prek sameng ke pang dang ji phana lang li akhemang do pulo alang li tuma family lang lo plotang re pinso Enut vet laso bo si tum matha dam elo plotang de jinso me apo apai kwani ka ching honji athe Enut vet asopo sami Enut vet asupi sitame ave sitame Enut vet a thipilot labeng la punat ke apiso aso sitame dolo investigators mate la kiri tarli tume pachini polo alang li phan pathi the aprang alang tum planning pa mesi na ke tek polo athe alang tum
men si hadak wang lo men si tengkheng phit lo aport se me aport chit si ke bang adap prang 5:30 aport komat si alang li phan ki pathi lo theta na question ke la han lo ke cheng ko ben se mele tum che than lo Lawrence Bisnoi alang li bang ke jelong si do stami alang li gang a members tu mang ke lason asai bang tum claim bom lang la bang alang li tum si ke pathi bu ko son si chini lo la ki pathi tu mat kaline kalang ne sitame social media lo alang tum me thang si responsibility channel nili tum si ki pathi la pulo la bang alang li tum social media lo same ke ther ke hab dolo jong si nili tum alam nang kroi krete mate nili tum phone nang ki call jong si nang deng de pulo tang te nali tum same la son phoji pulo la si police tu mang ke investigation ke padopon bom lo sitame alang li tum hin confirm ke lilang bangso a message pike mate bangso social media long ke paklang pon bangke Lawrence Bisnoi a members tum veglo bangke alang itu men mage confirm kalilang la soani mat la son tak si gym along Tekang lo la ke Delhi along bangso gym men ke 24HS fitness gym pusi pupono paschim vihar long Delhi long lo la ke hala ahempu bangke indora singer Punjabi singer pusi pulo guru randhawa pu hadak same bahini amuni damlo peche phung het pusi pulo bike men sigidam la bangke munit tuman mage hada ke thang thelang same la angtan jima thengno sialang dum same Katengkheng dolo aptap apru la son lo amasi alomsa phige bangke kaji Lapen dera phige social media lo alang litum same chipos lo alang litum kaline kalang ni confirm abelang hala sitame social media lo chepaklang lo alang litum si hadak same Katengkheng dam apulo la bangke alang litum bang ningje bolo jongsi nirito malam nang krete nang litum kithi jipan yete bokherlo la son ke thet khap se me do pon lo la soposi ka phere chunghur har lo la ben ke program ki claim a businessman tum samay ka phere se do kok lo nili jungjung ke matha bangke alang li tum han stame tangka lahai ke hang do thai ji la ben ke phone ka receive dun de ra joine la ben ke response pa me ra joine si pathi lo titi lo Guru Randhawa Aphan kopi posi kelang sile lo kopi posi alang li ban ke Tekang chi pulo tangte la Guru Randhawa bang ke hala Salman Khan ben bang ke chemesen la pulo hala chemesen a join si alang li ban same Aphan ar muji pulo la bang Salman Khan ban kopi posi lang sele re lo pulo tangte nali tum same chini lo ke dam tanga videos tame dum than pon lo alang li thijok pathilot dapot black bag pu thijok pathilot dapot alang li tum film shooting bom hut Salman Khan bang thijok phan ablam lapeng ke la so black bag a thijok bang ke Lawrence Bisnoi a khai tu bang ke arna basosik ke hok alang li tu me thang asomar sosik ke hok alang li bang pathilo da join si sentiment bang ke dokok lo Lawrence Bisnoi bang ke la suppose ke dam tang same Salman Khan pan pathi ji pukachin krin batai lo Lawrence Bisnoi bang ke jelong si dolang sitame alang li kopi ko son bene alang li jailer lo dokok same alang li gang members bang ke asai bang e claim pi bom lo son lo asi inut gangster ban tai inut akit thilo alang li bangke kaphere me amunit lo alang li same mission mari ke kalilo alang li mate alang li gang member sum ke pathi lage nane sidhu muswala to Sukhdev Singh Goga Medi phan same alang li tum si pathi lo 2023 aninkan laben ke Baba Siddiq phan same alang li tum si pathi lo pulo lage 2024 aninkan si pathi lo alang li phan ke laben ke Baba Siddiq ki koma lo pulo tangte alang li sitame inut politician laben ke Bollywood actor actress man same alang li ke kachini kache thek same dopik laben ke inut gangster ban same alang li tumsi ki pathi pulo Sukha Dunika pu alang li men binong le ke Sukdul Singhil pusi pu pulo laben non ban ke Jim Ahemphu Kapil Redhu alang li phan sitame pathi lot klar daglam ke mate police men confirm pamelo alang li phangke lasona porsi ki pathi pu bangke paklang pon pelang Sitame alang li tumang bong kache tonte bangke do pulo police atum kopi pilo ke claim alang li tumang ke investigation pa dopon bom lo alang li tum hala CCTV footage an seme lang la blo laben ke hala suhut kebek a motorcycle ko nat sikedama lai same lang lo laben ke tebok terai CCTV ko nat sikedoma hal haya dimong an stame a video footage alang tum lang lam lo laben ke alang tum retard blo alang tum angbong kopi pi kache tonte sikedoma labenge witness hada ke thek dun long tumban same anut phan arju pater toklo lasi phere me noloma pirthe Karbi long bang open di rason ke pathi bang do pik la pe kalilang jum hekla same angtan police army same do pik thailo security same do pik thailo same akam pipe
alang tum jong si apran NG apran armuji plotang te identity non stame open alang tum ki pathi CCTV dokok stame alang tum bhere de krem de stame adhek tum alang tum ne bing nang thek lo adhek tum ang ne bing nang thek the de lo labeng muni tum ang thin ki the alang tang ka phan nei alang tum kopia sentiment ne laha joni alang tum thang ta bhere re de hala ke pathi dam vek tum ang ke local tum thai ji polo police tum ateng ben plotang te hala Lawrence Bisnoi ageng amuni tumat ke pathi dam de alang tumange ke toy chot pusi pupono hala ke pathi vek tumange lage konane local atum pusi pupono kalilo protang de lason ke chini ne je angtan men ke alang li 5:30 de lason si gym ke dam lason si krem ke chini ne le ji laso pusi alang li tum komani pansi ke toy lapulo jongsi pene update do lo protang de tum che thana mang bangso video lo mari tum lale che tharam chonang domai thamai kardom